Ulifura ijambo ryawe ukuri ineza yawe itagira umupaka igezeho nahindutse. Ulifura kandi ulifura ijambo ryawe ukuri ineza yawe itagira umupaka igezeho nahindutse. Bazashishira ubikari zawe Rambaza uzabatsinda kuba mu nzu yawe Ami iby'igiciro kugendana Ami n'amahirwe nifuza inyuma y'ibigaragara umubiri bifatika hari iki uzamuva hari iki ibyo byose nirangira hazakurikiraho wacha Yesu akutawale maishani mwako akuongoze atakutosha kwa mahitaji yako ni jina pekee duniani na mbinguni inalopaswa kututosha kwa chochote wewe katika
hizo zote, hirya ya biriya byose hawatoshi bila Yesu. Kamubwira karibu tulimbane cyane. Simba karibu kama usema na mungane. Sinamenye umuntu twavuganye ndetse natinze kumusuka ko numvaga naniwe kwa gatatu nakoresheje imbaraga nyinshi cyane numvaga naniwe ariko ndavuga ngo ngomba kuza no sinobasha kuryama gasinzira rihere pianiste gasinzira uwa mwana twari kumwe karekire yatashe bino data Bwana sifiwe. Abantu twirwanye nababwiye maze gupostinga afishe kuri state hasi bivuga ngo tugiye kuririmba Imana ntange umwanya sindi ivuga ngo naiombe ya nchi yangu neema wako wenipa simo taifa kuanga
ugira ijambo mwaturaho gasinzi bwaregera kumwa musengero ugira ijambo mwaturaho Bwana sifiwe sana. Tungekuwa mnaiombea nchi yangu. Murayize ndirimbo. Mwanya muto nitumara dutanga. Hari impamvu Imana yayishize ku mutima. Ndio. Kandi abatwirirwanye nayibabwiye. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Bavuga ngo tuzoje si ibintu zo kwirirwa batubwiriza. Si ibintu naje bintu kubera gahunda nyinshi. Ariko tuzogaruka ino mu kwa munani. Tuzogaruka ino mu kwa munani. Tuhakikishe kuba ari abana twishuriye amasomo mbagezemo. Shaka kuzabageramo. Kandi niza mu kwa munani hano ngakoresha igiterane cyo kubishuza ifaranga nizanje zanzikoreriye. Izo nzobishuza mukazitanga nizabarabara mu nabandi n'abariya. Ubu nyine niwo mutwara Imana yashize ku mutima. Eventi zose ndi mu gukora nizo gufasha Imana. Yes. Bwana sifiwe. Gachura papa. Hanyuma tutanga umwanya minota asigaye mike cyane.
tuti karibu pastor karibu. Bwana Israeli bimuke isesezana ukuboko kw'Imana kubane na Nehemiya asana n'amarembo Bwana sifiwe. Amen. Yesu amekupa tukikora kimekusa na matanga. Umpase imani Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Tungekufuata tungekuwa ba Aaron na Huri. Tungekufuata ibiganza by'abantu bamwe kugira ngo baneshe. Tungekufuata ibiganza byawe kugira ngo uneshe. Uze kunyemerera uzamura amaboko yawe. Bwana sifiwe. Tuvuga ngo inyanja n'izisuma n'ibicu bigahinda. Uze kuyazamura. Uze kafashwe nawe nawe. Hakuka musore usa. Represa. Muhindukire murebe bano bantu. Hanyuma mufite amaboko nawe. Uko bayateze. Muyatege. Kuimosha na Aaron nawe. Ni ufite utwara kuremerera. Ni izina rya Yesu Kristo. Dashurwe bako. This
sawa topiki iri hariya sinsoma n'agatopi kagihariye umwanya wose turasa byarangiye ni saa 10 ni umwanya wo kwerekwa no kwandika amandiko tumubucumbise warangiye kandi minota bampaye ahasigaye uhohoke semeni haleluya uhohoke mwana twese amasura haleluya asimana icyifuzo afite gikomeye ntakivuge nimba gihari urabona uko uzutange hari cyonyine gusa muzabona kazi aho kadasifa haleluya amina uyu mwanya imana igomba gukora igakora ibyayo tugiye gutera hanyuma haleluya nibyo bashaka imana basubize mu izina muri biganza tutakwiga hanyuma gusa akimara gusubiza semeni haleluya semeni haleluya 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 ongera kandi imana ibitubiziza ongera kandi haleluya haleluya Frank avuge uvuge na uvuge Kongo bari sawa kaza Kongo bari semani haleluya nitumara twama dutamba dusubize wowe wayihomba karibu jewe ndacho kwitama gakunga hakaba supusa reka gatubaze tuvuge twende waneza sifiwe nije muto shima kubona no mugabo twagiriye ibihe byiza yahiye muzagatero kaza kavuga ngo bitubije kamwe vuga bashi imbere y'Imana basebya n'umuha